Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'aw shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon uiˍ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ keu daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'a iˍ g'a nu kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh ceh daꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve, nehˬ hiˉ nehˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ a shaˉ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ, ciˇ ca Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ taw hk'e pehˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ taw, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Pawˇluꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, Sawˉluꞈ te taˉ leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ lehˬ, Sawˉluꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ ve htawnˍ hk'aw lo hoˆ tiꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˆ piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e nyiˉ tiˍ laˇ ve fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi co-e awˬ hk'aw lo ceh g'a hkanˍ ve maˇ heˆ law. A sho-eˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh caˉ htaꞈ caˉ ma hkanˍ laˬ ve Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ lo awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyiˉ tiˍ laˇ ve, hoˆ tiˍ laˇ ve, dawˆ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chi hk'e fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ sheˍ. Ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ga laˇ paˍ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ga laˇ paˍ oˇ ve a shu le. Ga laˇ paˍ oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˆ baˬ laˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai sheˍ, yeˬ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve Pawˇluꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, kawˆ tuꞈ uiˍ ve laˇ caˬ shiˉ k'o, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuꞈ uiˍ ve peuˬ muiˬ shaˉ chu nyi k'o, peuˬ muiˬ shaˉ chu nyi teˇ hkeh hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ tehꞈ, awˉ lawˉ teˇ taw awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ leh piˇ taˍ ve awˬ meh suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ liꞈ teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇzaˍkeˍ uˉ peunˍ ve chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ la htaˇ, shiˍ k'ai taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ naˆ uˉ te daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kehˉ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te tcuh ve yoˬ tehꞈ, Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ 119 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi hkawehˉ jaˇ la ve yoˬ, caˇ jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon, a maꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ geh ca k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ la ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo ponˬ k'ai nyiˉ k'ai la ve yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh, a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ g'a la ve htaꞈ yawˇ hui hkiˉ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve pa taw, yawˇ hui jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hk'a shuˍ eˬ te ve shaˉ hoꞈ teˇ maˬ htaꞈ te leh, oˉ k'oˍ pui tcuh, oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ piˇ tcuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve co e hkawˇ g'a yehˇ k'o, aˬ miˍ piˇ tcuh ve yoˬ. Nyiˉ piˇ ve yoˬ. Nyiˉ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, sha hpawˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ha htaꞈ shuˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ leh, yawˇ ve awˬ ha htaꞈ hk'a shuˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ chi shehˆ g'aˇ, Shaˍdraˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui hpehꞈ ve yaˇ nehˬ chi shehˆ g'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ ve awˬ ha htaꞈ shuˍ ve shaˉ hoꞈ te taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui lawˬ. Oˉ k'oˍ maˇ pui. Oˇ hk'e te ve htaꞈ jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ hpeh yuˬ leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ oˇ hk'e nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, jawˇmawˇ Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh hkawˇ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ 3:26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ luˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 28 awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui te taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui te g'a tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ, aˬ miˍ peuˬ hk'aw baˬ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ laˇ? A shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ 13 g'aˇ lehˬ, yawˇ hui te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ aꞈ kehˉ, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ hkanˍ suh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ nyi ma heh jaˇ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ-oˬ tawˆ la-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, chi hk'e tuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi co-e htawˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ hui fawˉ mehˍ nyiˉ tiˍ ve hoˆ tiꞈ dawˆ baˬ piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ tuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ le. Yawˇ hui hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ kaˬ lo g'a hpehꞈ tuˬ le. Teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va oˉ k'oˍ pui sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ veuꞈ deh taˍ leh pfuhˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te luˬ te sheˆ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ciˍ yaˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ te chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ngaˬ hui naˍ pawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ gaˇ leh teꞈ chehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ leh k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ leh k'oˆ puiˉ tuˬ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ sheˍ tehꞈ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'oˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ bon daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ gaˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh te toꞈ chehˇ. Iˉmaˍnuˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu taˍ peuˬ. Luˬ ve shoˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˍ peuˬ. yaˇ ve laꞈ ka htaꞈ